Lakha 24 Deopani constituency angkang APHLC asong pen Sixth Schedule aphuthak cherok tok amei lapen mass joining amei kedengpon. Kedamtang Phre niphai 22 arni lakha 24 Deopani constituency angkang Elong Chedon PS Longki Tisso pathu aklam along APHLC asong pen mass joining program lapen Sixth Schedule cherok tok amei kepadopon. Bangso amei along Sar Bindu Ingti ahin pensi mei chariponlo. Bangso amei along alohi sarpo aman pen APHLC tiripi amei ameiphu J I Kathar lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Karbi Anglong adet ke labangso Sixth Schedule pensi kimlo, lahelo. Lasi Sixth Schedule alam han jori pudupu ke lake kilu atum si puchotlo. Athema la ave te si itum Karbi Anglong ta avedetji. Lasi labangso apotsi itum aphan Karbi Anglong nangpadokoklo. Lahelo ilitum chini nai. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. Bangso mass joining program along ASDC, CPIML, Congress, BJP lapen Independence asong along pen che-osi APHLC along tat do kave bang 100 arat atum chepa-okdunlo. Dak ke-ongnei ke BJP pen lelo, lapen ke Congress pen, lapen ASDC pen. Lahelo dak nangchedongdun pini bang 100 bak dobo, line thom le ho, netum kedeng nang pini. Tangte re-election padoponji pu aputhak nangle bang pachinipon tha, sir? Lake High Court le kehailo te hedi, re-election ke dovekpo. Anke High Court abang ke haiji pu alam abang ke itum puthip un. Athema hala article, Constitution along Article 243M pu along do, lapen ZC pu along ta do, lake la panchayat a-law pen ke hedi, Sixth Schedule a-area ke thangta kam klem un-e pusi hadak ketok do. Ante chuke hala State Election Commission ke lake panchayat a-law pensi keselam ke lake. Part 9 pen Article 243K pensi keselam ke halake panchayat aphan. Hala atumsi election papedo akam apeklem ke di, lasi non kedamtang la council election ke lake Assamese atum kipu oboidho nirbachon lo lake. Lake aron re pen kapedo a-election. Lasi aron re pen pulote India em parliament le election do sita ha Pakistan a-law pen election pedorong pulote lake chokche lo ke di lake. Jongsi sita mesenji mene, kehai ta haiji mene, sita hala abang ke Pakistan a-law pen pulote lake jongsi sita lake aron re a-election lo. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live.